Warga negara Bangladesh merupakan yang tertinggi sekali. Hujung ke hujung dikuasai sepenuhnya oleh warga Bangladesh. Malah semua sektor ekonomi dikontrol oleh mereka. Masih ingatkah Anda dengan berita penghentian sementara pengiriman tenaga kerja Indonesia ke Malaysia pada 2022 silam, yang dipicu oleh pelanggaran kesepakatan kerja sama oleh pemerintah Malaysia? Indonesia membekukan sementara pengiriman tenaga kerja ke Malaysia. Pembekuan sementara ini diberlakukan usai otoritas imigrasi Malaysia menggunakan sistem rekrutmen online untuk pekerja rumah tangga yang berkaitan dengan perdagangan orang dan kerja paksa. Pemerintah Indonesia membekukan sementara pengiriman tenaga kerja ke Malaysia. Kebijakan tersebut diambil dengan alasan pelanggaran dalam kesepakatan perekrutan pekerja yang ditandatangani antara kedua negara. Kita melihat bahwa salah satu instrumen untuk mencegah ataupun meminimalisir praktek-praktek eksploitasi ini adalah dengan adanya MOU. Ya. Dan kita sudah broading dan sudah sepakat untuk proses perekrutan pekerja sektor domestik ini hanya menggunakan MOU yang menggunakan one channel system. Dalam proses perundingan, kita pun sudah tegaskan kepada delegasi Malaysia bahwa praktek konversi visa dari visa turis menjadi visa kerja melalui sistem online ini sangat beresiko dan sangat rentan bagi pekerja Indonesia karena kita tidak tahu sama sekali, kita tidak tahu siapa majikannya, kita tidak tahu bagaimana kontraknya, kita tidak tahu siapa PMI kita yang datang ke sini, dan semua intinya kita gelap sama sekali. Kita tahu Malaysia sudah sepakat untuk mendatangkan ini di hadapan kedua kepala pemerintahan, dan kita mestinya kan MOU itu harus dihormati dan dilaksanakan. Betul. Tapi kita melihat dari hari pertama MOU itu ditandatangani, Immigration Malaysia itu terus menggunakan proses konversi visa dari visa turis menjadi visa kerja menggunakan platform sistem online. Ini yang menjadi permasalahan yang melatar belakangi kenapa kita mengambil suatu kebijakan yang cukup drastis lah ya. Tapi bukannya memperbaiki diri, guna memulihkan hubungan kedua negara tersebut, pemerintah Malaysia justru tak mengindahkan ancaman dari pemerintah Indonesia dan malah mendatangkan tenaga kerja dari negara Asia Selatan yaitu Bangladesh secara besar-besaran. Pemerintah Malaysia menanggapi keputusan Indonesia yang menghentikan sementara pengiriman tenaga kerja ke negeri jiran. Menteri Dalam Negeri Malaysia Hamzah Zainuddin mengatakan hal itu tak akan menjadi masalah. Pasalnya, Malaysia masih punya 15 negara lain untuk merekrut pekerja asing. Hamzah menyebut langkah Indonesia menghentikan pengiriman tenaga kerja ke negaranya tak akan berpengaruh. Malaysia masih bisa merekrut pekerja asing dari banyak negara, termasuk Bangladesh. Malaysia juga patut menggunakan haknya sebagai negara hos untuk tidak lagi membenarkan rakyat Indonesia masuk ke sini untuk bekerja. Malaysia telah sekian lama menjadi lubuk bagi pekerja Indonesia mencari rezeki, namun kebanyakan daripada mereka dilihat tidak amanah, mencuri dan pengotor selain tidak mementingkan kualiti skup tugas harian biarpun menerima kadar upah yang lebih tinggi. Hal itu justru malapetaka bagi rakyat Malaysia sendiri. Bahkan seorang menteri Malaysia sampai menyampaikan kekhawatirannya dan menyebut jika rakyat Malaysia kini sedang berperang ekonomi dengan ahli Bangla, sebutan orang Bangladesh yang sudah menjadi toke di Malaysia. Mungkin dahulu kita bercakap Bumi Putra dan bukan Bumi Putra. Dahulu mungkin Alibaba famous atau popular dibincangkan. Tetapi adakah Kementerian Perkhidmatan sedar bahawasanya sekarang ini isunya bukan lagi Alibaba tetapi Ali Bangla, di mana kita bukan lagi bersaing antara sesama masyarakat Malaysia, tetapi kita bersaing dengan mereka yang bukan warga negara. Dahulunya mereka berkunjung di tempat kita hanya sebagai buruh kasar, tetapi sekarang ini mereka telah berusaha menjadi pengusaha. Kita perlu komited untuk mengurangkan jumlah pekerja asing dan pendatang asing tidak berkemahiran dalam negara kita. Dan yang ini memerlukan bukan saja dasar
tetapi ia juga memerlukan kerjasama daripada industri, kerana setiap kali pentadbiran sebelum ini ingin mengurangkan jumlah pekerja asing di negara ini, dia akan dapat bantahan. Majlis Tindakan Ekonomi Negara pada bulan April yang akan datang akan membincangkan satu mekanisme khusus untuk mengurangkan jumlah pekerja asing ini secara berkala, dan RMK ke-13 yang akan dibentangkan pada tahun depan akan meletakkan sasaran pengurangan jumlah pekerja asing yang lebih drastik dan lebih ketara. Saya sebut di parlimen hari ini supaya saya dapat menyediakan industri dan ekonomi kita dengan lebih awal. Jadi yang itu pertama. Kalau saya minta 2 minit je lagi, Datuk Tuan, kita perlu committed untuk mengurangkan jumlah pekerja asing. Kerana kalau kita terus ada antara 3 ke 3.5 juta pekerja asing, baik yang ada dokumentasi ataupun tidak ada dokumentasi, ini mewujudkan satu kumpulan yang menawarkan struktur kos yang lebih rendah, yang mana memang peniaga tempatan kita tidak boleh bersaing, kerana mereka akan terus meletakkan harga yang jauh lebih rendah, dan akan terus ada peniaga-peniaga atau orang ramai yang lebih gemar untuk mendapat khidmat ataupun produk daripada mereka. Jadi itu yang pertama di peringkat makro. Di peringkat dasar juga, seperti yang telah kita umumkan tahun lepas, bahawa kerajaan akan membentangkan undang-undang Akta Anti-Rent Seeking ataupun Akta Anti-Alibaba, kerana sebahagian sebab kenapa kita ada fenomena ini ialah kerana penduduk tempatan sendiri yang sama ada menyewakan atau memberikan lesen dia dapat untuk dia berniaga, tetapi dia lebih gemar untuk dapat 3,000 4,000 sebulan pakai nama dia sahaja. Jadi selagi perkara-perkara ini tidak diselesaikan, dan buat masa sekarang kita tidak ada undang-undang yang khusus yang boleh diambil tindakan kepada penduduk tempatan yang membolehkan fenomena ini makin bertambah. Jadi pandangan kami ialah selain daripada struktur ekonomi itu yang perlu diperbetulkan dengan mengecilkan jumlah pekerja asing yang ada, kita juga perlu mengetatkan undang-undang, salah satunya melalui Akta Anti-Alibaba ini, supaya menjadi kesalahan untuk membolehkan pekerja asing mengusahakan perniagaan dan perusahaan atas nama orang tempatan. Tak sedikit yang menyesalkan keputusan pemerintah dalam mengambil pekerja asal Bangladesh, termasuk pakar ekonomi dan ahli politik negara tersebut. Guys, kalau udah pernah melihat data ini belum? Mari kita simak sama-sama ya. Ini adalah data penyebaran tenaga kerja Indonesia di seluruh dunia. Itu paling atas adalah negara-negara ASEAN. Kalian bisa lihat, di negara itu tuh yang katanya 3 juta itu sebetulnya tidak, 1,8 juta di tahun 2017 dan terus mengalami penurunan dari tahun ke tahun. Kalian lihat tuh, 1,6 juta di tahun terakhir. Kemana meningkatnya? Meningkatnya itu Indonesia mengirimkan tenaga kerjanya ke Hong Kong dan ke Taiwan. Kalian bisa lihat tuh, negara Hong Kong dan Taiwan mengalami peningkatan dari tahun ke tahun penerimaan tenaga kerja Indonesia. Tuh, kalian bisa lihat itu pengiriman tenaga kerja di bulan Maret tahun 2024 ini paling banyak itu dikirimkan ke Hong Kong dan Taiwan. Kok bisa ya? Namun nasi sudah menjadi bubur, kini warga Bangladesh yang semula hanya menjadi pekerja kasar, mulai merangsek masuk ke perekonomian negara. Yang dahulu negara Malaysia tidak terlalu diresahkan dengan keberadaan tenaga kerja Indonesia, kini rakyat Malaysia justru mulai tidak aman dan merasa seperti dijajah di negara sendiri oleh pendatang asal Bangladesh. Sejarah kemasukan pekerja asing dekat negara kita ni ramai bermula pada tahun 1980-an. Tapi masa tu kita ambil ramai pekerja asing warga Indonesia. Masa kita ambil warga asing Indonesia, tak adalah seteruk ni kes-kes jenayah berlaku. Masa tu saya rasa hidup orang tempatan masih aman lagi. Dengan orang Indonesia, dia punya budaya sama dengan kita, bercakap pun senang. Lepas tu ada sifat orang cakap tolong-menolong. Orang Indonesia dulu pun banyak dekat coket tu, tapi tak pernah pun cakap coket tu dia yang punya. Dia masih lagi hormat orang kita berniaga, tak adalah halau-halau. Tapi sejak kita ambil orang Asia Selatan ni masuk ke negara kita, macam-macam hal berlaku. Diorang nak claim Selayang, diorang punyalah. Diorang nak claim Sungai Buloh, diorang punyalah.
Lepas tu, diorang tak boleh terima hakikat. Diorang langgar undang-undang. Meniaga sesuka hati. Lepas tu apa lagi? Bawa kenderaan sesuka hati. Ganggu-ganggu orang tempatan dekat Sungai Buloh dan Sayang sana. Itu yang membuatkan rakyat marah. Memang faktanya, negara Malaysia merupakan magnet bagi tenaga kerja di Asia dalam mencari suaka. Banyaknya lapangan kerja di sektor perkebunan, perkilangan, tenaga kebersihan dan struktur bangunan, membuat Malaysia disesaki tenaga kerja dari luar negeri. Namun data menyebutkan, Malaysia bukan lagi negara favorit bagi tenaga kerja Indonesia. Negara seperti Hong Kong, Jepang dan Taiwan menjadi negara tujuan terfavorit TKI Indonesia untuk mencari suaka di tahun 2024. Negara-negara tersebut menawarkan tingkat penghasilan yang cukup tinggi dibandingkan negara Malaysia. Selain itu, negara ini juga menawarkan kondisi kerja yang relatif stabil bagi para pekerja migran dari seluruh dunia. Apa pendapat Anda?